Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш тӗнчи паян тӑван чӗлхе кунне уявлать. Ҫав ятпа ҫӗршывӗпех митингсем, тӗлпулусем, наука конференцийӗсем, сумлӑ ытти мероприяти иртет. Чӑваш наци радиовӗ хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Тӑватӑ ҫул тултарчӗ вӑл. Шупашкарта Чӑваш Ен литературин ҫулталӑкри чи нумай вулакан кӗнеки конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Паян чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗн, аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн Иван Яковлевӑн ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл тӑрӑшнипе тӑван чӗлхепе калаҫма, ҫырма, вулама пултаратпӑр. Иван Яковлевича сума суса 1992 ҫултанпа Чӑваш чӗлхи кунне паллӑ тӑватпӑр. Тӑван чӗлхе кунӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килни ахальтен мар. Унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑван халӑхпа ҫутта кӑларас ӗҫпе ҫыхӑннӑ. 1868 ҫулта вӑл Чӗмпӗрте хӑйӗн укҫипе чӑваш, тутар, мӑкшӑ ачисем валли шкул уҫнӑ. Унсӑр пуҫне Иван Яковлевич Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсем валли вуншар шкул хута янӑ. 1871 ҫулта чӑваш алфавитне йӗркелесе чӑваш ҫырулӑхне пуҫарнӑ, пӗрремӗш чӑваш букварьне тата вӗренӳ кӗнекисем пичетлесе кӑларнӑ. Чӗмпӗр шкулӗнчен тухнӑ ҫамрӑксем ялсем тӑрӑх саланса тӑван халӑх хушшинче пӗлӳ сарнӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. 40 ҫул вӑл Библи куҫарнӑ. Хӑйӗн кун-ҫул уттине пӗтӗмлетнӗ май ҫапла каланӑ: «Эпӗ нихӑҫан та чапшӑн, ӑшӑ вырӑншӑн, пысӑк укҫашӑн, мухтав сӑмахӗшӗн ӑшталанман. Хамӑн тӑван халӑхӑмшӑн, ӑна вӗрентес ӗҫшӗн усӑллӑ та кирлӗ ҫын пулнине туйса, ҫак ӗҫе эпӗ ҫеҫ тума пултаратӑп пулӗ тесе ӗненсе вӑй хунӑ. Таса чунпа ҫӗршыв тата тӑван халӑх умӗнче ҫакна калама пултаратӑп. Хамӑн пурнӑҫӑн чи вӑйпитти вӑхӑтне халӑха ҫутта кӑларас ӗҫе патӑм. Ҫамрӑклӑхри ӗмӗт-тӗллевсене ҫак енӗпе пурнӑҫа кӗртрӗм, тенӗ. Хӑй пуҫарса янӑ пархатарлӑ ӗҫ сӳнсе лармасса, малалла аталанасса, вӑйланасса ӗненнӗ вӑл. 1921 ҫулта алӑ пусса хӑварнӑ халал чӑваш халӑхне ӑс пӳлӗпе кӑмӑл-сипет ҫулне суйласа илмелли сӗнӳ пулнӑ. Чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпе пурне те республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламлать. Тӑван чӗлхе вӑл хаксӑр тупра, наци культурин никӗсӗ, ӑс-хакӑл еткерне сыхласа упрама тата ӑна аталантарма пулӑшакан хатӗр. Ҫӗр ҫинчи пин-пин чӗлхе йышӗнче кирек камшӑн та тӑван чӗлхи чи хакли шутланать. Чӑваш Енре патшалӑх политики наци чӗлхипе культурине пулӑшу парассине тата ӑна аталантарассине тӗпе хурать. Тӑван чӗлхе массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче, театр сцени ҫинче республикӑра кӑна мар, ун тулашӗнче те, чӑвашсем нумай пурӑнакан вырӑнсенче уҫҫӑн янӑрама пултартӑр тесе витӗмлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Культура проекчӗсене пурнӑҫлас, литературӑпа художество кӑларӑмӗсене пичетлес енӗпе патшалӑх тухӑҫлӑ пулӑшу кӳрет. Пӗлтӗр нумай томлӑ чӑваш энциклопедийӗ, 32 000 ытла сӑмахран тӑракан икӗ томлӑ вырӑсла-чӑвашла словарь кун ҫути курчӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫынах тӑван ен историне, чӗлхипе культурине пӗлнипе тивӗҫлипе палӑрса тӑрасси, халӑх йӑли-йӗрки вара малалла та йӗркеллӗн сыхланса упранса ӑруран ӑрӑва куҫса пырасси пирки иккӗленместӗп, тенӗ вӑл хӑй саламӗнче. Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ харӑсах икӗ уяв паллӑ тӑвать. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 165 ҫул ҫитнине тата аслӑ шкула ун ятне панӑранпа 55 ҫул тултарнине. Сумлӑ уявсемпе саламлама университета республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Вӑл вӗрентӳ учрежденийӗ республика аталанӑвӗшӗн пысӑк ӗҫ тунине палӑртрӗ. Малашне те ӑста специалистсем хатӗрлеме сунчӗ. Сцена ҫине вӗренӳ министрӗ те хӑпарчӗ. Вӑл чӑваш чӗлхине упраса хӑварма тата ӑна малалла аталантарма йышӑнусем тумаллине каларӗ. Педагогика университечӗпе усӑ курса кӑҫалтан пуҫласа проекта хута яратпӑр. Физика, хими вӗрентекенсене акӑлчан чӗлхипе усӑ курса уроксем ирттернӗ. Ҫав шутра ал ӗҫ ӗҫлеттерекен учительсене, вӗрентекенсене чӑваш чӗлхипе усӑ курса уроксем ирттернӗ. Мӗншӗн тесессӗн ача хӑй ӗҫленӗ вӑхӑтра чӑвашла калаҫса сисмесӗрех чӑвашла калаҫма пуҫласа ярать. Ман шутпа ҫак меслет питӗ лайӑх пулмалла пек. Чӑваш чӗлхи кунне халалласа Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче митинг иртрӗ. Унта килнисене чӑвашлӑх кун-ҫулӗпе унӑн пуласлӑхӗ шухӑшлаттарчӗ. Чӑтаҫҫӗ-ха чӑвашсем, вӗҫнех ҫитмен-ха вӗсем. Ӗҫкӗ-ҫикӗ тунӑ чух, ӗҫҫи ҫисе ларнӑ чух юрисене юрлаҫҫӗ, куҫҫулӗпе кулаҫҫӗ. Чӑваш, сана ун чухне чунну Хӗстернӗ чухне мӗн пит асна килет-ши, мӗн пит чуна хӗсет-ши? Мӗн-ши, савӑнӑҫ-и, куҫҫуль-и, сан куҫӑнта куҫ тулли. Сӑвӑсем каласа, юрӑ-кӗвӗ шӑрантарса уҫӑлчӗ уяв. Ҫак кун Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейӗпех митингсем иртеҫҫӗ. Ахаль пуху мар вӑл. Аслӑ ҫыннӑмӑр ҫуралнӑ куна халалласа чӑвашлӑх ҫырулӑхӗ йӗркеленнине хапӑлласа иртеҫҫӗ вӗсем. Ҫурҫӗрте-и, кӑнтӑрта-и, чӑваш чӗлхи ялан янратӑр, тейӗн уявра пулнӑ май. Эпӗ ӗнтӗ ятарласа Тӑвай районӗнчен килтӗм. Мӗншӗн тесессӗн маншӑн ҫак паянхи кун ҫав тери чаплӑ кун. Паян хӗвел ҫук пулсан та Иван Яковлевич тухни маншӑн вӑл хӗвеллӗ кун. Ҫавӑнпа та пӗлтерӗш ҫав тери пысӑк. Кашни хӑйне кам чӑваш туйӑмлӑ тесе шутлать, чӑваш мӗнле калас ӗнтӗ, хӑватне туйса тӑрать. Ҫак ман ҫак мероприяти маншӑн вӑл питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Мӗншӗн тесен эпӗ чӑваш чӑваш ҫынни, чӑваш эпӗ. Ҫак чӑваш кунне халалласа кун, чӑваш чӗлхин кунне халалласа килнӗ уява эпӗ питӗ хаваспа килтӗм. Кашни ҫунах кашни ҫулах хутшӑнатӑп. Вӑл маншӑн питӗ пысӑк уяв. Чӑваш чӗлхи кунне 1992 ҫултан ҫеҫ уявлама пуҫланӑ. Ӑна ялсенче те, хуласенче те кашни ҫул хӑпартланса ирттереҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӗрте ӑна тӗрлӗрен палӑртаҫҫӗ. Анчах та тӗшши унӑн шухӑшӗ пӗрре – чӑваш чӗлхи ячӗпе пур пулар. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика. Чӑвашсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ уявра йывӑрлӑхсем пирки те калаҫмасӑр май ҫук. ЮНЕСКО тӗпчевӗсен пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх, чӑваш чӗлхи ҫӗр ҫинчен ҫухалса пыраканнисен йышне кӗнӗ. Хальхи вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗ тӑван тӗпренчӗкне чӑвашла вӗрентме васкамасть. Пирӗн патшалӑх чӗлхи иккӗ. Анчах вӗсемпе пӗр тан усӑ курмастпӑр. Мӗншӗн? Кун пирки эпир Хыпар хаҫат тӗп редакторӗпе Алексей Леонтьевпа калаҫрӑмӑр. Пирӗн Шупашкар ҫывӑхӗнчех пур Алькеш, Алькеш патнелле пулать-ха вӑл. Керамблок завочӗ. Вӑрманкас ялӗ пур унта. Пирӗн ҫамрӑксен хаҫачӗн корреспонденчӗ кайса тӗпчесе килчӗ те ҫав ял чӑн чӑваш ялӗ пулсассӑн та вырӑсла кӑна калаҫаҫҫӗ. Ачисене чӑвашла калаҫма чарма чармаҫҫӗ, анчах та ну вырӑсла калаҫаҫҫӗ, чӑвашла вӗрентмеҫҫӗ. Унашкал пирӗн халь питӗ ҫак вӑл ерекен чир пек халь ҫак вӑл, эпидеми. Вот ман халь, эп халь пайӑррӑн Петрова, Сидорова намӑслантармастӑп, анчах та вот калӑпӑр районсенчи вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗсем, шкул директорӗсен вӗсен кӑштах кӑна намӑс туйӑмӗ пур-ши, ҫук-ши? Вӗсем ҫакна мӗнпе ӑнлантараҫҫӗ? Кун пирки тӗплӗнрех тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра курма пултаратӑр. Вӑл республика хыҫҫӑн эфира тухать. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Республикӑра пурӑнакансем Чӑваш наци радиовӗн ҫепӗҫ сассипе ҫӗнӗ куна кӗтсе илеҫҫӗ, унпах ӑсатаҫҫӗ. Талӑкра 24 сехет вырӑсла тата чӑвашла кӑларӑмсем тухаҫҫӗ. Паян радио хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Тӑватӑ ҫул тултарчӗ вӑл. Чӑваш наци радиовӗнче ӗҫлекенсем пӗрремӗш кунран пуҫласах ҫӳллӗ шайри кӑларӑмсем тума тӗллев лартнӑ. Радио итлекенсене паян ахаль калаҫса ларнипе тивӗҫтерме май ҫуккине лайӑх ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа интереслӗ темӑсем тупасси, меслетсем шырасси журналистсемшӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри. Тӳрӗ эфирсене скайп тата ытти ҫыхӑну меслечӗсемпе усӑ курнӑран кӑларӑмсем пуянланаҫҫӗ. Пӗр-пӗр ыйтӑва сӳтсе явнӑ чухне тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑваш хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме пултарать. Жанрсен тӗрлӗлӗхӗ итлекенсен кӑмӑлне туллин тивӗҫтерет. Уйрӑмах радиоспектакльсене, анлӑ репортажсене пурте кӑмӑлласа итлеҫҫӗ. Эпир ҫынсем ҫинчен каласа памастпӑр. Мӗнпе интереслӗ эпир, мӗнпе илӗртетӗр тесе ыйтатӑр та. Эпир ҫынсем ҫинчен каласа памастпӑр. Эпир пустуй сӑмах ҫапмастпӑр эфирта. Ытти радиостанцисем вӗсем пакӑлтатаҫҫӗ, пакӑлтатаҫҫӗ, татаҫҫӗ, тӗлсӗррӗн шӳтлеҫҫӗ, мӗн ҫинчен калаҫаҫҫӗ тепӗр чухне хӑйсем те ӑнланмаҫҫӗ. Эфира ҫӳпӗлесе тултараҫҫӗ. Пирӗн паян хамӑрӑн тема ҫук-и хамӑр ҫинчен каласа памашкӑн. Эпир хамӑр ҫынсем ҫинчен, хамӑр пулӑмсем ҫинчен, хамӑр литература, хамӑр истори, хамӑр культура. Эпир Алла Пугачева ҫинчен, Филипп Киркоров ҫинчен кампа ҫывӑрнӑ мӗн тунӑ каласа памастпӑр. Хамӑр эстрада ҫӑлтӑрӗсем ҫинчен, хамӑр юрӑ-кӗвӗ искусстви ҫинчен, хамӑр театр ҫинчен каласа паратпӑр. Ҫак 25 ҫул хушшинче вот каласа памасӑр юлнӑ юхӑмсем, ҫӗршывсем те пӗр-пӗр чӑваш ҫӗршывӗ, мӗн унта? Унта пулӑмсем кӑна мар, хыпарсем кӑна мар, вот ҫак пластсем вӗсем, вӗсем паян ҫиеле тухрӗҫ. Вӗсем ҫинчен каласа памалла та каласа памалла. Вӗсем каласа памашкӑн ӗмӗрне те ҫитеҫҫӗ вӗсем. Пирӗн пуян культура, пуян истори. Ҫавӑн ҫинчен кунӗпе, ҫӗрӗпе каласа парсассӑн та эпир каласа парса ҫитерейместпӗр. Ҫавӑнпа илӗртӳллӗ, ҫавӑнпа пире итлесшӗн паян. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсем хушшинче йӗркеленӗ конкурсра кӑҫал радиожурналистсен тӑватӑ проектне пысӑк хак панӑ. Вӗсенчен пӗри «Республика сасси». Унта Чӑваш Енри районсем репортажсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Кӗҫех сиенлӗ йӑлапа туслашнӑ ҫамрӑксем валли «Пӗччен мар» ятпа программа кӑларма пуҫлӗҫ. Пурнӑҫри тӗллеве тупма, тӗрӗс ҫул ҫине тухма пулӑшас тӗллевпе вӗсенчен шанчӑк телефонӗпе шӑнкӑравсем йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Алина Герасимова нумай ҫул ачасемпе ҫамрӑксем валли тухса тӑракан республика хаҫатӗнче ӗҫленӗ. Пӗчӗкрен радио сассине итлеме юратнӑран халӗ хӑй те ҫакӑнта тӑрӑшать. Эрнере икӗ хут эфира тухакан, ҫур сехетлӗхе пыракан ачалӑх урхамахӗ кӑларӑма хатӗрлеме ҫӑмӑлах мар паллах. Чӑвашла тикӗс калаҫакан ачасене хулара кӑна мар, район центрӗсенче те тупма йывӑр. Ҫавӑнпа хӑш-пӗр чухне кӑларӑм тухсан ашшӗ-амӑшӗ радиона шӑнкӑравласа тӑван тӗпренчӗкӗ хӑех ҫапла чипер калаҫри тесе ыйтнӑ тӗслӗхсем те пур. Ҫакна эпир хамӑр кӑларӑмсем хатӗрленӗ чухне яланах шута илме тӑрӑшатпӑр. Апла пулин те пултаруллӑ ачасем, пӗчӗк ҫӑлтӑрчӑксем хӑйсем пӗчӗк пулин те пысӑк ӳсӗмсемпе савӑнтаракан ачасем вӗсем яланах пулнӑ та пулаҫҫӗ те. Эпир вӗсем пирки кашни кӑларӑмрах каласа пама тӑрӑшатпӑр. Паян эпир ачасене чӑвашла калаҫтармасан, тӑван сӑмаха, юрра-кӗвве итлеттерсе ӳстермесен тепӗр 10-20 ҫултан пирӗн радио итлекенсем пулӗҫ-ши вӗсем? Чӑваш наци радиовӗ хатӗрлекен кӑларӑмсем итлекене ҫывӑх. Тӑван халӑх историне тӗплӗ уҫса паракан ярӑмсене вырӑссем, тутарсем, еврейсем тата ытти халӑх ҫыннисем те хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Эппин, Чӑваш наци радиовӗн пуласлӑхӗ пысӑк. Олеся Русакова, Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Шупашкарта Чӑваш Ен литературин ҫулталӑкри чи нумай вулакан кӗнеки конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Чӑваш наци библиотекине паян ҫав тӗллевпе Пушкӑрт, Тутар, Чӗмпӗр, Самар тата Мускав тӑрӑхӗсенчен килнӗ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш литературин сумне ӳстерес тӗллевпе Наци библиотеки 2003-мӗш ҫултанпа кӗнеке издательстви тата республикӑри профессионал ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗ хавхалантарса пынипе ҫак хитре йӑлана тытса пырать. Паян вара чӑваш интеллигенцийӗ пӗрле пуҫтарӑнса 2011 ҫулта кун ҫути курнӑ, уйрӑмах юратса вулакан илемлӗ литература авторӗсене хакларӗ. Хальхи хумхануллӑ самантчен вара конкурсӑн тӗрлӗ тапхӑрӗсенче вун-вун ял-хулара вӗсем вулакансемпе тӗл пулса калаҫнӑ, ҫӗнӗ кӗнеке презентацисем йӗркеленӗ, вулавҫӑсен конференцисене ирттернӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче паллӑ журналист тата писатель, наци телевиденинче «Ҫапла пултӑр» программа ертсе пыракан Геннадий Максимов пурри вара пирӗншӗн уйрӑмах кӑмӑллӑ пулчӗ. Унӑн ҫӗрлехи ташӑ хайлавсен пуххи «Ҫулталӑк прози» номинацире чи нумай вуланакан вырӑсла кӗнеке ята ҫӗнсе илчӗ. Кӗнекене вырӑсла куҫараканӗ Николай Максимов ҫыравҫӑ. Эпӗ чӑваш пулни, хамӑрӑн халӑха кӗнеке вулаттарас тени, мӗншӗн хам та ачаран пӗтӗмпе вуласа ӳснӗ. Кайран ҫав ҫырас туртӑм пулчӗ те, ҫав пек кӗнекесем, повеҫсем, калавсем, ну, паллах, ман татах пулса вӑл. Вот. Эпӗ савӑнатӑп, ҫапах та ҫакӑн пек фестивальсенче ҫӗнтерме тӳр килнӗшӗн, ҫав вӑхӑтрах халӑх валли ытларах кӗнеке кӑларма тӳр килнӗшӗн савӑнатӑп. Ӳсӗм ҫул куҫӗнче хавхалантарса пыни, юлташсем хавхалантарса пыни, аслӑрах ҫулхисем хавхалантарса пыни. Вот калӑпӑр, хамӑр ялсемех Лаврентий Ваҫштальдер, Вагивер, Юрий Семенович Семендер вӗсем мана хавхалантарса Порфирий Ваҫҫеевич хавхалантарса вӗрентсе пынӑ. Денис Гордеев, ҫавӑнпа та эп аслисене пӗтӗмӗшпе тав тӑвасшӑн ҫак ӳсӗм ҫул куҫӗ ман шутпа вӗсенчен те килнӗ тесе каласшӑн эп. Ҫӗнтерӳҫӗсен дипломӗсене ҫавӑн пекех Юрий Сементер, Альбина Юрату, Юлия Силем, Ева Лисина тата ытти ятлӑ-сумлӑ ҫыравҫӑсем тивӗҫрӗҫ. Кӗнеке уявӗнче ҫавӑн пекех чи хастар вулавҫӑсене, литература эксперчӗсене, малта пыракан вулавӑшсене палӑртрӗҫ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Пысӑк уявсем умӗн республикӑра хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем мала тухаҫҫӗ. Канмалли кунсенчи халӑх пурнӑҫӗн тӑнӑҫлӑхӗ пирки терроризма хирӗҫ кӗрешекен комиссире калаҫрӗҫ. Полици ӗҫченӗсемпе шалти ҫарсенче хӗсметре тӑракансемсӗр пуҫне уяв вӑхӑтӗнче Шупашкара видеокамерӑсем те сыхлӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫынсем хулара кӑна пулмӗҫ, парксемпе вӑрмансене те канма кайӗҫ. Ҫавӑнпа та МЧС ӗҫченӗсем те сыхӑ пулмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ятарлӑ службӑсене тимлӗрех пулма ыйтрӗ. Ҫавӑн пекех Хусанти универсиада ҫывхарнӑ май ӑна та хатӗрленме хушрӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килекен хӑнасем Хусанти хӑна ҫурчӗсенче кӑна мар, Шупашкар хулине те килӗҫ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.